Tetamu undangan kita di sebelah kiri saya, iaitu Yang Mulia Tuan Bahid bin Hamid, seorang pegawai pendidikan. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Saya. Ya, apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Bahid bin Hamid, pegawai pendidikan yang berkesediaan bersama kita pada pagi ini, Mahira, untuk menerangkan kepada kita ni ya mengenai dengan Politeknik Brunei Virtual Learning Experience. Jadi sebelum kita mengetahui berkenaan dengan Virtual Learning Experience ini, daripada Politeknik Brunei sendiri, kita ingin mengetahui sedikit pengenalan berkenaan dengan Sekolah ICT Politeknik Brunei. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekolah Teknologi Maklumat dan Komunikasi atau Sekolah ICT merupakan salah satu sekolah di bawah Politeknik Brunei yang berperanan untuk menyalurkan pendidikan teknologi maklumat di peringkat diploma tahap 5 dalam jurusan teknologi maklumat, iaitu jurusan-jurusan berikut ialah IT Network, Web Development, Information System, Library Informatics and Computing dan Digital Media. Dan bermula Januari 2021, satu program baru akan diperkenalkan, iaitu Diploma di Data Analytics. In Data Analytics. Untuk pengetahuan bersama, sekolah ini beroperasi di kampus utama Politeknik Brunei di Jalan Nong Sompeng, Bandar Seri Begawan, yang di mana menempatkan seramai 490 pelajar ICT. Jadi berapa buah sekolah yang ada di Politeknik Brunei ini? Kalau tadi ICT adalah salah satu daripadanya. Jadi sekolah-sekolah lain, contohnya dari sekolah Health and Sciences, sekolah Business dan sekolah Science and Engineering. Jadi itulah sekolah-sekolah yang ada. Ada lebih kurang 4 ya? Ya, 4. Ya, jadi selain daripada peranan yang telah pun dikongsikan ya, mungkin apakah peranan lain yang peranan lain sekolah ya dari segi teknologi pendidikan mungkin dapat dikongsikan ni, Cikgu? Jadi sekolah ICT juga secara tidak langsung berperanan dalam mendukung perkhidmatan teknologi pendidikan atau educational technology dalam institusi Politeknik Brunei. Antaranya adalah seperti Learning Management System yang di mana digunakan dan dipraktikkan dalam pengajaran khususnya bagi blended pedagogi atau blended teaching semenjak 2014 hingga ke hari ini. Bagi memacu teknologi pendidikan ke arah industri revolusi keempat atau IR 4.0, teknologi Politeknik Brunei kini sedang mengusahakan penghematan teknologi pendidikan baru yang berasaskan sistem persidangan web yang di mana membolehkan pembelajaran atau pembelajaran dalam talian dilaksanakan secara sinkronus atau live. Baik, alhamdulillah ya. Dapat kita dengarkan tadi Mahira, menerusi perkongsian cikgu tadi ya. Nampaknya Politeknik Brunei itu bersedia sebenarnya dari segi penggunaan teknologi pendidikan seperti mana yang telah dikongsikan tadi, dan mungkin di kesempatan ini juga cikgu boleh mengongsikan lebih lanjut lagi mengenai dengan perkara ini, terutama sekali dalam situasi kita ini berdepan dengan pandemik COVID-19 ini. Ya, so dalam susulan daripada pandemik tersebut, salah satu inovatif teknologi pendidikan baru yang dilaksanakan iaitu PBVLX atau Politeknik Brunei Virtual Learning Experience. Ianya merupakan satu sistem persidangan web baru atau web conferencing system yang saya maksudkan tadi bagi memacu ke arah IR 4.0, iaitu kegunaan institusi untuk pengajaran dalam talian atau pengajaran secara blended untuk persidangan virtual. Tidak dapat dinafikan bahawa teknologi pendidikan dan yang ada pada masa ini telah banyak membantu dalam memastikan Politeknik Brunei menjalankan core business. Jadi iaitu pengajaran dan pembelajaran secara talian atau virtual, terutama semasa pandemik COVID-19 ini. Iya, baik. Virtual Learning Experience. Ingin kita ketahui siapa yang mereka ataupun develop program ini. Jadi pada mulanya kami menerima macam contohnya masa pandemik keluar. Jadi banyak yang menggunakan Zoom, Skype apa sebagai pembelajaran. Jadi di sana ada langkah-langkah untuk mengurangkan beban kepada penuntut, ialah untuk membagi whitelist kira di mana
bandwidth untuk penuntut dikurangkan. Jadi pada masa itu Politeknik Brunei tidak ada satu tempat untuk dibagi kepada telco companies yang inilah tempatnya. Contohnya kalau LMS pada masa ini ada domainnya lms.pb.edu.bni, di mana kalau conference system ini kami memakai third party. Jadi dari sana saya diarahkan untuk mendeploy, mencuba. Jadi kami jumpa satu program namanya open source bernama Big Blue Button. Jadi dari sana kami implement and slowly menjalankan field trials lah. Kemudian didapati ia memadai dan sesuai untuk Politeknik Brunei. Kemudian dimuarak langkah untuk mengimplement secara keseluruhan di Politeknik Brunei. Kemudian saya dan tim-tim saya lah dari sekolah ICT bersama staf-staf lain implement barang ini. Jadi sudah diimplement. It is actually berguna and actually dapat menampung apa yang kami perlukan pada masa itu. Jadi apa perbezaan aplikasi yang pernah digunakan pakai oleh orang-orang kita ni dengan Zoom, ini ya sebagai contoh Skype, Microsoft Teams ya dengan program PB VLX ini? Secara lumrahnya kalau web conferencing system ini kebiasaannya menggunakan mic, menggunakan kamera. Jadi it's kebiasaannya one way, satu hala saja. Kalau ada pun kamera orang yang penonton. Tapi dalam our own PB VLX ini, we are actually implementing education side of it. So a lot of tools yang mula-mulanya kebiasaan ada, now ada. Contohnya live annotation. Kalau masa sharing slide, we can use student punya mouse and even the lecturer punya mouse untuk mengannotate, bagi gambar rajah kepada diagram-diagram. Pada masa yang sama, kalau sekiranya ada persoalan, kami boleh mengajukan voting soalan. Jadi student dapat menginteract, membagi jawapan at the same time. And at the same time, kalau sekiranya kami mau mengadakan perbincangan kecil, contohnya kalau dalam Zoom, once you have that conference, it's just one set. Ini dapat dipecahkan lagi. Jadi we have a time limit where student can actually have their own groups to have their own discussion. After that time limit has done, baru boleh kembali kepada Zoom atau perbincangan yang utama. Jadi banyak tools yang kebiasaan tidak ada. Now dalam menggunakan PVLex ini boleh memakai apa yang kebiasaan dalam kelas, persoalan, mengajukan soal jawab dan sebagainya ya. Betul sekali. Baik, nampaknya kita ingin menyaksikan ni satu sedutan video. Mungkin selepas kita ni menyaksikan sedutan video ini mungkin dapat diterangkan ya daripada Tuan Bahid ya. Kita saksikan bersama. Right. So what's your problem? About the command cat. Actually, apa yang gunanya tu? Which one? The cat. Cat atau cat atau actually output untuk apa yang kau value of a file. So basically when you have a file, let's say macam .md file kah atau authorize. So anything dalam command prompt file, cat atau will just output apa value of the file. So that is cat. Another one yang similar with that command, although yang dah mengeluarkan value-nya is less. Yang selalu pakai less itu. So basically kalau you type less, it will actually keluarkan output arah screen. Tapi you can actually scroll down, press space bar, boleh turun bawah, and so on. So let me go to my downloads. Okay. So I press ls sini. There's a lot of files in it. Let's say I want to lihat save user list.txt ya, contohnya. So let's save user list. This was a list from orang yang login last time. So this is a list of name. So by doing this, the less actually melihatkan semua aku punya apa content of the file. So if you want to get out from this view, you just press Q. So boleh keluar. Tapi kalau let's say page itu atau file tu has multiple lines sampai berpage, in other words, memuat satu screen, you can press space bar to go to the next screen. So apa bezanya with cat? Kalau if I press cat di sini, the same thing, save user, it will actually ambil kontennya, output terus arah kamu punya command prompt. So it's actually part of that with your virtual VPS, virtual private server,
But virtual private server has the option to modify the amount of sockets, the amounts of RAM on the fly, and this is done on software level. Right? So kalau if physically this server is maybe downstairs, you are limited to what port you have and what CPU, what RAM you have as well. So this is hardware. VPS is basically software level, software. In other words, software. How do you say this? Translation. Okay. So let me have a different view screen. It's actually possible to make it besar. Ya, Mahira. Itulah cukup tadi menarik ya sekali telah pun sama-sama sebetulnya ya. kita saksikan suasana pembelajaran ya, pada secara ketika itu yang virtual. berlaku. Pada ketika itu cikgu sendiri berada di bilik pejabat, office. Bilik pejabat. sekolah ya. Kemudian student ada yang di kelas, ada yang di rumah at the same time. Jadi apa yang kebiasaannya dalam satu kelas now boleh di multiple places. Provided orang ada internet connection yang stable lah. Jadi perkongsian dan juga pencapaian PBVLX ini mungkin boleh cikgu huraikan secara ringkas mengenai beberapa fungsi sistem tersebut. Tadi kita melihat menarik juga bagaimana cikgu ya secara langsung menerangkan, mengeluarkan skrin laptop cikgu kepada penonton-penonton yang lain dan adanya interaksi secara langsung antara student dan juga guru. Baik. Jadi PBVLX ini andang didesain untuk education environment. So apa yang we expect yang dari conference system andang ada sudah. Jadi yang tambahan itu macam contohnya pengongsian file, slides. At the same time we can actually share our screen, not just the presenter punya screen, malahan dari penuntut sendiri jika memerlukan penuntut itu melihatkan skrinnya sendiri. Tadi dalam video yang sebentar tadi I actually shown my comment prompt punya screen so that all the comments that I run they can see simultaneously. So I have video feedback, I have audio feedback juga, visual. At the same time apa yang ku type on the screen they actually can see it. So basically live annotation juga boleh dilihatkan lah. At the same time kalau sekiranya ada contohnya ada video yang di mana kalau main video PBVLX ini dapat membuat synchronization di mana kalau saya pause the video, orang yang melihat video itu pun terpause. Jadi video ini bukannya contohnya memain dari webcam. Video itu directly kepada komputer orang. Video player. Jadi ada some sort of remote control lah untuk kalau mau control the class ada that mechanism. At the same time kalau saya mengajukan soalan, boleh saya melihatkan poll dan poll itu student boleh answer lah interactively and they can see the answer of the poll as well. So those are just few things that really membuat kelas itu more interactive rather than just one way communication. Satu perkongsian yang cukup menarik ya, yang mana ialah sebenarnya ada hikmahnya juga ya. Terjadinya pandemik COVID-19 ini secara tidak langsung kita ni dapat mengenali lagi salah satu daripada kaedah ya pembelajaran secara dalam talian ataupun secara virtual learning experience ini memberi kemudahan kepada penuntut-penuntut tidak kira mereka di mana pun berada masih lagi boleh berinteraksi dengan guru. Betul. Sejauh ini berapa orang yang ataupun berapa buah sekolah yang telah pun menggunakan PBVLX ini? Alhamdulillah contohnya dalam satu masa kelas sentiasa berjalan setiap hari. Kemudian dalam average ada at least sekali sehari kegunaannya. Tapi semua sekolah lah yang tahu menggunakan memakainya. At the moment the current capacity for our server ni it's about 150 pengguna simultaneous. Kalau kita ni memerlukan that many of student. Tapi kebiasaannya kalau satu kelas dalam 30 orang, satu lecturer. So limitnya 150 tapi pecahannya under that 150 lah. Tapi kalau in the future we require more, it is also possible to increase that capacity if we see that trend. Ya, jadi saya memang tertarik sebenarnya sebagai program leader ataupun web development. Pastinya Tuan Bahid sendiri yang melaksanakan ya. Mungkin berapa lama ni sebetulnya untuk menghasilkan ni web? Realisasikan. Since this project is actually based on an open source project, solution ini sebenarnya ada sudah.
tahu install saja. Masalahnya is the capacity. How we can actually meet that demand. Kalau hanya seorang dua orang, it can be done within a few hours and then it's done. However, when we are dealing more with a lot of people using iOS, Android, laptop, jadinya ada limitation yang perlu diketahui. Jadi testing yang membuatnya knowing that limitation apa yang student menggunakan device-device-nya. Jadi dari segi berapa lama, it could be say dalam seminggu sudah boleh di-deploy. However, based on the trend of usage and training juga kepada lecturer, tahu macam mana menggunakan to its full capacity, itu boleh dalam masa sebulan. Then di sana lagi kami mesti melihat kegunaannya dalam sebulan itu. Adakah trending towards the limit sudah? Kalau sudah sampai ke limit, we have to increase the capacity. But kalau within the limit, then alhamdulillah we can sustain that. InsyaAllah. Baik ya. Untuk akhirnya ni kita ingin mengetahuilah pendapat tuan sendiri ya. Bagaimana trend penggunaan virtual learning ini nanti di masa akan datang ya, adakah cikgu sendiri melihat ada kemungkinan ya student tidak perlu menghadirkan diri ke sekolah tetapi hanya belajar menerusi virtual learning ini sahaja ya. Dan kita ingin mengetahui juga ni apa perancangan seterusnya bagi Politeknik Brunei dari segi teknologi pendidikan, khususnya saja PBVLX ini yang kami difahamkan sudah 2 bulan dijalankan. Ya. Alhamdulillah, walaupun sebelum pandemik ini ada keluar, Politeknik Andang sudah dari awal mencuburi dalam teknologi-teknologi yang ada digunakan di universiti-universiti lain, seperti LMS dan pembentakan kerja apa semua. I can see that online education ini is becoming a trend now, and it's now becoming a norm where materials hindi lagi berprinted, now it's in digital, sharing via WhatsApp and all the emails. So ini trending towards digital sudah semua. So we can say that we are taking the first step to actually into this new era of norma. Before this, we are expected to print, then after that giving out the handouts to student. Tapi now jadi normal sudah di Politeknik Brunei, semua material should be available online sudah. Jadi PDF apa slides. So student ini can take that materials selajur dari online saja. Jadi perancangan yang seterusnya dari sini, kami akan menggunakan PBVLX ini untuk mengadakan series of webinar di mana kami boleh memanggil orang dari luar untuk belajar. Bukan saja dari Politeknik Brunei sendiri, malahan dari ICT industri yang lain. Jadinya untuk skill base yang perlu diajar, now they don't have to come to Politeknik. We can use the system to actually teach them regardless of where they are lah. So dalam negeri dan di luar negeri. Jadi maksudnya di sini kita ni boleh mendatangkan pakar daripada luar negara tanpa benar-benar mendatangkan mereka ke negara Brunei Darussalam. Hanya bertemu menerusi dunia maya. Betul sekali. Apa pun kita ucapkan terima kasih ya kepada Yang Mulia Tuan Bahid bin Hamid, iaitu Program Leader Web Development, telah berkongsi mengenai dengan fungsi sistem yang baru ya bagi pembelajaran secara virtual learning, dan iaitu mengenai dengan Politeknik Brunei Virtual Learning Experience. Apa pun terima kasih kita ucapkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.